Moikhan sob para jani ase, moikhan alag alag website te jai kena ketia moikhan la photo upload kuribo, etu toh moikhan Miniket safety nai. Especially ajikali toh moikhan sob manu para AI use kuri ase, aro Google ke jai kena alag alag website te moikhan laga photo dhali ase, video banabole nimite, photo banabole nimite. Moikhan Miniket etu toh safe nai. Kile mane etu website laga owner para moikhan la photo toh ki laga type te hoile bi takhan use kuribo paribo. Etu nishina para escape kuribole nimite aji apni khan laga photo toh etu ki la website te hoile bi upload kura piche te kena delete kuri dibo, moi apni khan ke dikhai dibo. Etu delete kuribole apni khan kot jabo lage koile toh Google te jabi, jai kena type kuribi myactivitygoogle.com. Etu dabai na search kuribi, aro etu piche apni khan ki kuribo lage koile toh apni khan etu dikhi ase na, My Activity, etu ke jabi, etu dabai dibi, olop time lagibo. Etu daba piche te etu phale apni khan three line dikhi ase na, etu three line te jabi, etu dabai dibi. Ena daba piche te apni khan etu dikhi ase na, Delete by, toh etu dabai dibi. Ena daba piche te aro kot te daba lage koile toh All time, etu ke dabai dibi. Olop time lagibo. Etu daba piche te apni khan ki kuribo lage koile, etu pura select kuri lobi. Etu dikhi ase na, etu all select ke dabai dibi. Ena kuri kena next te dabai dibi. Ena daba piche ke niche te apni khan dikhi ase na, delete, etu dabai dibi. Etia delete hoise pura. Toh ena apni khan etu khan ena delete kuri kena rakhibole paribo. Apni khan ena kura nai koile toh Google ka apni khan ki ki dhali kena ase, aro ki laga website te apni khan photo upload kuri kena ase, takhan aram para use kuribo paribo.